Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. So take my hand, take my whole
falling in love with you.
เรียนท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากดร.สุธาและคุณสิริพรอีกครั้งหนึ่งให้มาเป็นประธานในการกล่าวอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวคือคิมและแซนดี้ในวันนี้นะครับซึ่งความจริงแล้วผมได้รับเกียรติมา2 ครั้งด้วยกันพี่สาวทั้ง2 ครั้งใช่ไหมฮะนะครับก็รู้สึกยินดีมากๆนะครับที่เห็นความสุขความสำเร็จของคู่บ่าวสาวนะครับแล้วก็ยินดีมากๆกับดร.สุธานะครับคุณสิริพรและคุณพ่อคุณแม่ของคุณคิมด้วยนะครับที่เลี้ยงดูบุตรสาวมาเจริญเติบโตจนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับในวันนี้นะครับก็เป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์เราเมื่อถึงวัยสมควรก็จำเป็นที่จะต้องมีชีวิตคู่นะครับและในงานมงคลสมรสวันนี้ก็เชื่อแน่ทั้ง2 ฝ่ายทั้งแซนดี้ทั้งคิมพ่อคุณแม่นะหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องผมพิจารณาด้วยความรอบคอบแล้วว่าทั้งคู่มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงที่จะครองรักครองเรือนนะครับต่อไปในอนาคตนั้นบอกคิมก็เรียกว่าลุงนะครับลุงก็ขอฝากสิ่งเล็กน้อยให้กับคู่บ่าวสาวว่าให้เชื่อที่พระเจ้าสอนให้กระทำความดีนะครับความดีเป็นเกราะคุ้มตัวป้องกันเรานะครับเราทำความดีไปแล้วเนี่ยชีวิตเราก็จะมีความสุขความเจริญประสบความสุขความสำเร็จตลอดไปนะครับคนที่รักก็จะนำสนุนส่งเสริมนะคนที่ไม่ชอบก็อาจจะอิจฉาริษยาเรานะครับไม่เห็นอยากเราได้ดีซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิตนะฮะนั้นถ้าเรายืนหยัดในความถูกต้องความดีงามตลอดไปแล้วนะครับก็เชื่อว่าคงจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะต้องเผชิญต่อไปในชีวิตได้นะครับก็มีสุภาษิตเขาบอกว่าชีวิตเมื่อชีวิตเผชิญอุปสรรค ต้องรู้จักว่านั่นเป็นธรรมดาของชีวิตอย่าหวั่นไหวต่ออุปสรรคเพราะอุปสรรคช่วยสร้างประสิทธิภาพผู้ไม่เคยต่อสู้กับอุปสรรคฉะนั้นเลยจะรู้จักความสามารถที่แท้จริงของตนนั้นชีวิตต่อไปนี้ทั้งของแซนดี้และคิมนะครับจะต้องพบนะของจริงพบความจริงในชีวิตนะครับมีคนรักมีคนศรัทธามีคนชอบมีคนเกลียดมีคนอิจฉาริษยาอะไรต่างๆนานานะครับเราก็ทำความดีตามที่พวกสอนไว้นั่นแหละนะครับยึดมั่นในความถูกต้องดีงามนะฮะก็จะผ่านพ้นไปนะฮะนั้นก็ถ้าเราผ่านอุปสรรคมากๆเนี่ยก็เชื่อว่าชีวิตเราเนี่ยจะแข็งแกร่งนะจะทนทานต่อสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตเรานะครับถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคใดๆเราก็ผ่านพ้นไปด้วยดีและผู้ที่จะยินดีกับแซนดี้คิมมากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับนะสุดท้ายนี้ก็ขอกราบรบกวนท่านมีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่านครับเพื่อเป็นเกียรติกับคู่บ่าวสาวนะฮะด้วยกรุณายกยืนขึ้นนะฮะถือแก้วกล่าวในพรกับคู่บ่าวสาวพร้อมๆกันนะครับ May we please all stand to give a wedding toast to the bride and the groom. ขอให้คู่บ่าวสาวแซนดี้และคิมได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตนะครับทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวแล้วก็หน้าที่การงานผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับขอให้มีบุตรธิดาที่ดีสืบทอดวงศ์ตระกูลนะครับเหมือนอย่างที่คุณพ่อคุณแม่มีเราเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ขอให้กตัญญูรู้คุณคุณพ่อคุณแม่ให้ถึงที่สุดด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อแต่งไปแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เสียดายตายไปแต่ว่าก็นะชีวิตนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ
นะครับขอให้กตัญญูนะครับขอบคุณมากครับใจโยใจโยใจโย กราบเรียนท่านประธานในพิธีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ในมียเวทและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคำอวยพรต่างๆที่ผมจะกล่าวสำหรับคู่บ่าวสาวหรือว่าสิ่งที่ดีๆที่จะมอบให้นี่นะครับก็ไม่เท่ากับวันนี้ที่เป็นคำอวยพรจากใจและจากความเสียสละของท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มอบให้กับเจ้าสาวและเจ้าบ่าวในวันนี้นะครับที่จริงแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะกล่าวอวยพรขออนุญาตท่านอาจจะไม่เคยทราบว่าทำไมเด็กคนหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้จบวิศวะจบทันตแพทย์แล้วกำลังจะไปต่อทันตแพทย์ที่อเมริกาทำไมถึงมีอนาคตขนาดนี้แต่เมื่อย้อนกลับไปนะครับดูคุณพ่อคุณแม่นะครับผมปัญหาคุณพ่อเนี่ยผมจุดเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะครับคุณพ่อคุณแม่ทำงานหาเช้ากินค่ำอยู่บ้านเช่าหลังเล็กๆนะครับแล้วก็ถูกไล่ที่ต้องถูกแบกหนีออกมาจากกองไฟไปหลายครั้งนะครับแต่เนื่องจากคนแถวนั้นเนี่ยผมอยู่ที่บริจาคคนที่นู่นเขาก็ต้องการส่วนใหญ่เขาก็มีลูกๆเขาก็ให้ลูกออกมาทำงานจบป .4 แล้วก็มาทำงานแต่คุณพ่อคุณแม่ผมท่านมีสายตาที่กว้างไกลท่านก็ยอมให้ผมเรียนหนังสือจนจบปริญญานะครับแต่จบปริญญามาแล้วเงินเดือน 4,500 จะไปทำอะไรได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตที่เกิดขึ้นมาผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับและผมถือว่าเป็นความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับผมมีสิ่งอัศจรรย์อยู่3อย่างในชีวิตของผมสิ่งอัศจรรย์สิ่งแรกก็คือผมได้มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งได้ทรงดลบันดาลให้ชีวิตผมเนี่ยเติบโตเข้มแข็งและมีพระพรมากมายมาถึงปัจจุบันนะครับในขณะที่กำลังทำงานอยู่นะครับเงินเดือน 4,500 มีลูกมีครอบครัวนะครับจะไปทำอะไรได้ครับก็พระเจ้าก็ฝากคำพูดมาประโยคหนึ่งว่าพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าพระคุณของเราก็มีพอสำหรับเจ้าแล้วเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนเดชของเราก็มีฤทธิ์ขึ้นเต็มขนาดที่นั่นเหตุฉะนั้นผมเลยยินดีในความอ่อนแอในความและจะโอ้อวดในความอ่อนแอของผมเพื่อเห็นแก่พระคริสต์นะครับและพระเจ้าก็บอกผมว่าแล้วพระองค์จะประทานสิ่งสารพัดที่ท่านขาดอยู่จากทรัพย์อันรุ่งเรืองในองค์พระเยซูคริสต์นะครับนี่คือความอัศจรรย์และทำให้ชีวิตผมเนี่ยมีโอกาสมีความหวังนะครับที่จะได้เห็นลูกๆมีโอกาสมีความสำเร็จนี่คือสิ่งอัศจรรย์สิ่งที่1ในชีวิตสิ่งอัศจรรย์สิ่งที่2ผมได้ผู้หญิงที่น่ารักที่ดีมากนะครับแล้วที่พร้อมที่จะเดินเคียงบ่าเคียงไหล่พร้อมที่จะลำบากด้วยกันก็คือคุณโรสหรือคุณศรีพรปรีวัฒน์นะครับเชื่อไหมครับว่ามีผู้ชายมากหน้าหลายตามากมายนะครับที่การศึกษาดีกว่านะครับรวยกว่านะครับแต่คุณโรสก็เลือกผมและพร้อมที่จะลำบากด้วยกันนะครับและนี่คือความอัศจรรย์และในความอัศจรรย์นี้ก็เลยทำให้มีลูกๆก็เป็นสิ่งอัศจรรย์สิ่งที่3แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคุณโรสที่เขาเรียกว่าให้มั่นใจในตัวผมแล้วก็เราสามารถที่จะเป็นครอบครัวมากกว่า40ปีนะครับและสิ่งอัศจรรย์ที่3คือมีลูกๆที่ดีนะครับลูกๆคนโตก็เป็นหมอจบอเมริกาคนที่2ก็เป็นทันตแพทย์จบอเมริกาเหลือคนเล็ก
นะครับคือแซนดี้ก็จะเรียนอะไรสารพัดเรียนนะครับคุณแม่อยากให้เรียนอะไรแซนดี้เรียนหมดเรียนร้องเพลงเรียนดนตรีนะครับเรียนวิศวะก็ขอเรียนวิศวะคุณแม่ก็ให้เรียนสุดท้ายก็กลับมาเรียนทันตแพทย์และกำลังจะไปเรียนทันตแพทย์ที่ University of Southern California แต่สิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับแซนดี้ก็คือท่านทราบไหมครับว่าตอนที่อยู่ในท้องนะครับที่จริงแล้วคุณแม่จะไปฝากหมอท่านหนึ่งซึ่งหมอท่านนี้ก็จะคลอดตามปกติพอคลอดไปก็จะเร่งไปคือเวลาเด็กคลอดเนี่ยถ้าคุณแม่ไม่สามารถที่จะคลอดได้ทันทีก็จะเร่งก็จะให้น้ำเกลือเพื่อเร่งให้คลอดเร็วๆแต่บังเอิญหมอท่านนั้นเนี่ยเป็นหมอที่ชอบไปเล่นเรือใบเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นคุณโรสก็กังวลว่าเดี๋ยวเกิดข้อเสาร์อาทิตย์มาจะมีปัญหาก็เลยย้ายไปหาหมอท่านหนึ่งคือคุณหมอรัตนาพรและด้วยคุณหมอรัตนาพรเนี่ยท่านสังเกตเห็นว่าขณะที่คลอดเนี่ยน่าจะมีสะดือพันคอหนึ่งรอบและถ้าเร่งให้คลอดเร็วๆนะครับเด็กอาจจะเสียชีวิตหรือไม่ก็อาจจะไปนะครับท่านก็เลยรอเวลาแล้วก็หลังจากนั้นพอใกล้จะคลอดแล้วท่านก็จะให้เบ่งแล้วก็หยุดเบ่งแล้วก็หยุดจนตั้งเด็กหัวโผล่มาแล้วเนี่ยครับก็เอาสายสะดือออกมาแล้วค่อยคลอดปกตินี่คือความอัศจรรย์เป็นมิราเคิลที่ทำให้เขาเนี่ยเติบโตมาเกือบ30 ปีนะครับณขณะนี้นะครับด้วยความที่คนโบราณบอกว่าเด็กมีสายสะดือพันคอมักจะเป็นเด็กที่ฉลาดเรียนหนังสือเก่งนะครับและก็ไม่ผิดหวังจริงครับเพราะว่าเขาสามารถเรียนอะไรก็ได้ที่เขาอยากเรียนนะครับแล้วสามารถเข้าที่ไหนก็ได้ยากแค่ไหนเขาเข้าได้เท่าที่เขาอยากจะเข้าก็ขอบคุณพระเจ้านะครับและนี่คือความอัศจรรย์สิ่งที่3และผมก็ถือว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่สุดและเป็นของขวัญแซนดี้เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดสำหรับครอบครัวนะครับเคเลบยูได้คนที่ได้แองเจิลได้ของประทานที่ดีจากครอบครัวเพราะฉะนั้นช่วยดูแลแซนดี้ให้ดีที่สุดเหมือนกับที่พ่อแม่ดูแลนะครับพร้อมกันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรครอบครัวใหม่นี้ให้มีแต่ความสุขความสำเร็จและอยู่ภายใต้ความยำเกรงพระเจ้าซึ่งเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญานะครับและมีแต่ความสำเร็จมีแต่การทำสิ่งที่ดีๆนะครับร่วมกันตลอดไปนะครับขอให้มีความสุขมากๆจากใจคุณพ่อครับขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าครับ To those of you who don't know me, I'm Sandy's older sister, although David's sister. Sandy has always been one of the sweetest, and she also has the kindest heart. She always goes out of her way to help others, whether it's family, friends, or even strangers. When she was little, she would buy snacks from this old man on the street every day after school because she felt bad for him. Even though she's a lot younger than me, she has always been mature, and I feel like I could talk to her about anything. We have such similar interests and sense of humor that we often find ourselves saying the same thing at the same time. She's not just my baby sister, but also my best friend. They often say younger sibling looks up to their older siblings, but I can honestly say that I look up to her and trust her advice because she also has a strong faith in God. Sandy has always tried to lead others to God, whether it's through words of encouragement or her actions. She's truly God's greatest blessing and special gift to a family. I know that she had been praying to meet someone who also has a strong faith in God, and I'm so happy that God answered her prayer and gave her the desire of her heart. Seeing Sandy and Caleb together,
I know that they're right for each other. I know that I can trust Caleb to take care of her. I'm glad Sandy has finally found her person and her best friend. Just remember, Caleb, if you hurt her feelings, then you have to answer to me first. There would be ups and downs, and marriage isn't always easy. I pray that you guys will always cherish each other, and I know that you both will get through anything with God's blessings. Without even saying, I know you know how much I love you and how precious you are to us. And I want to welcome Caleb to our family. Hello everyone, I am Sandy's sister. We may look like we're the same age, but I'm actually 9 years older than her. One of the greatest joy for me was watching her growing up to be a woman who loves God, someone who is truly beautiful inside out. I remember when Sandy was around grade 4, she was given pocket money to buy snacks after school. There was a lot of snacks she could buy from, but she would come home with a bag of popcorn every day. I thought she must really love eating popcorn. To my surprise, she would just leave those bags of popcorn on the table and would not eat any of it. So I asked her, Sandy, why do you keep buying popcorn when you don't even eat it? She told me that there was a poor man selling popcorn and no student would buy from him. Other students would walk past him to buy snacks from other food stalls. This man did not have his own food stall. He only carried a basket of popcorn and sat on the sidewalk. Seeing that no one bought popcorn from him, Sandy kept buying the popcorn from him every day. That man was always happy to see her because she was his only customer. It made me happy to know that she even gave him extra money and prayed for him. It touched my heart that my sister could recognize someone in need and was willing to help at that young age. This is one of the many heartwarming stories that I've witnessed watching her growing up. She's really a blessing to our family, a perfect daughter and sister. She may be the youngest, but she takes care of everyone in the family. She brings so much joy and happiness to us. She is also someone I go to when I need an advice. Suong and I are blessed to not only have a beautiful and talented little sister, but also someone who's humble, kind-hearted, and the most thoughtful and caring woman you will ever meet. She has so many good qualities, and anyone who knows her would agree with me. I feel that the person marrying her would be the luckiest man. So I pray that she would find someone who deserves her. I pray for a God-fearing man who would treasure her and love her more than I do. My prayer was answered during my own wedding 3 years ago, when she met Caleb, who was my husband's groomsman. Two people with different backgrounds who live miles apart were brought together and are now committed to spend the rest of their lives together. Only God can write a story like that. Caleb, I have seen how you take care of Sandy, and I'm so thankful that she has a man who's loving, caring, and supportive by her side. Love isn't perfect. It isn't a fairy tale.
and it doesn't come easy. There will be problems and challenges, but I have no doubt that you and Sandy can overcome anything together as long as both of you continue to put God at the center of your marriage. Today, I'm not losing a sister, but gaining another brother. Welcome to the family, Caleb. I love you both. Congratulations. Congratulations, Caleb and Sandy, on a beautiful wedding and reception. It's truly amazing and beautiful. And I sincerely hope and pray that your marriage will be even more. Hello, everyone. My name is Rebecca, and I am the sibling, the older sister of the groom. I am truly honored to be here with you and share a toast for this newlywed as a groomswoman. In truth, I've actually pictured this moment many times and wondered about what I will say or do long before Caleb even met Sandy. I joke that I will share many embarrassing stories about him, but in truth, I have nothing but good to say about him. Well, mostly good anyway. Caleb has always been the more calm and detail-oriented one out of the two of us. Our parents used to leave us early in the morning to go to prayer meetings when we were maybe 4 or 5 years old. Our church people in Korea used to say that as they were walking back to their homes, they will see me running down the hill with my clothes half worn, without a jacket, my hair flaying wild, crying for mom and dad. Then a couple of minutes later, they will see the young Caleb only walking down the hill, fully jacket on, shoes tied, not crying, though he was just 4 years old at that time. He is also charismatic and caring. Once when he was in elementary school, parents gave him a $1 allowance. He took all of his friends to the store and told them each to pick out anything they would like. The store lady had to sadly break it to him that he can't buy all of those items with just $1. But you could see how kind and generous he was willing to be, trying to treat his friends out. And last, but most importantly, Caleb is a mature man of God. One's character is best highlighted not during the good and happy times, but during the difficult tragedies. When our beloved mother, missionary Hannah Kim, passed away in 2011, my heart was full of complaints and blames. I told Caleb I blamed God, and I was mad at him for taking away the one person we love the most in this world. But Caleb, in just a week of our mother's death, told me the years we had with our mom were a gift from God. That God wasn't robbing us of the years that we would have spent with her, but rather we should be thankful for the years that we had her, as each year was a gift. Caleb was different since then. He studied hard at school, worked diligently at his job, and served the students at our church well with his time, energy, and money. I am truly proud of you, Caleb, for who you are and the man that you have become. Missionary Joy, Dad, and I always prayed you would meet and marry a godly woman that you deserve, and I'm thankful God has blessed you with a kind, beautiful, and gentle woman of God like Sandy. I've watched firsthand how you can be strong, responsible, and faithful during good, and especially the hard times. Through our numerous bickers and fights, you've demonstrated how you can be so forgiving and gracious. Many times, you're the first one to apologize, which tells much about your humility and patience. As your one and only older sister, I ask that you be gentle and patient to Sandy, bearing her flaws and faults, just like you have done mine. And Sandy, as your new sister-in-law, I ask that you please take good care of Caleb, also bearing his flaws and faults. Welcome to the family, and I look forward to getting to know you better as you move to the United States. I pray that you and Caleb may rely on God and daily remain in the Holy Spirit,
and that He will bless you with a happy and blessed marriage for the rest of your lives. So with that, everyone, please raise up your glass of water or whatever soft drinks you have. May God bless Caleb and Sandy. Can I say something crazy? Will you marry me? Can I say something even crazier? Yes! All those days watching from the windows, all those years outside looking in, all that time never even knowing just how blind I've been. Now I'm here blinking in the starlight. Now I'm here, suddenly I see. Standing here, it's all so clear. I'm where I'm meant to be. And at last I see the light, and it's like the fog has lifted. And at last I see the light, and it's like the sky is new. And it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything looks different now that I see you. All those days chasing down a daydream, all those years living in a blur, all that time never truly seeing things the way they were. Now she's here shining in the starlight. Now she's here, suddenly I know. If she's here, it's crystal clear. I'm where I'm meant to go. And at last I see the light, and it's like the fog is lifted. And at last I see the light, And it's like the sky is blue, and it's warm and real and bright, and the world has somehow shifted. All at once, everything is different now that I see you.
Never thought I'd see this day, standing here with you. Could have gone so many ways, but you know I do. Thank the universe that all the stars aligned for us. Till the end, two hearts, one love. And I'm giving you my head now, and I'll be yours till the sun burns out. Until our hearts are barely beating, I'm gonna stay right where we are. Until we're old and barely breathing, till death do us part. At the moment we locked eyes, from across the room, I knew you would change my life. And you know I'll do any little thing I can just to make you laugh. From our first dance to our last, I'm giving you my head now, and I'll be yours till the sun burns out. Until our hearts are barely beating, I'm gonna stay right where we are. Until we're old and barely breathing, till death do us part. Till death do us part. On and on, on and on, on and on. You're in my arms, and all the world is gone. The music playing on for only two. So close together, and when I'm with you, so close to feeling alive. A life goes by, romantic dreams must die. So I bid mine goodbye and never knew. So close, was waiting, waiting here with you. And now, forever I know, all that I want is to hold you so close to reaching that famous happy end. Almost believing this one's not pretending. Now you're beside me, and look how far we've come. So far we are so She got a body like a nail bug, but I can give it to you all the time.
appreciate everyone who came out here to celebrate Sandy and I and our wedding. We're really thankful, first and foremost, to God who made it possible for us to have this wedding in the first place, even in the midst of this pandemic. We really pray that in our lives we'll continue to trust God and that He will lead the way. I would also like to thank Sandy's parents who really worked hard to make this wedding possible. Without them, without Sandy's mom also staying up at late into the night, this wedding wouldn't have been possible. I also would like to thank Sandy. She put so much work into everything with this wedding, including the video, the dancing, everything. So I really thank Sandy. I thank you for my family who came all the way from America, even having to quarantine and going through different routes. I really appreciate that my parents could come, my sister could come. I would also I think, in general, I really appreciate all the work that everyone's put in. I thank you for those who are able to join us online or across the world. I really appreciate your support and your prayer for us, and thank you. อยากจะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะทำให้วันนี้เป็นวันที่มีความหมายสำหรับเราทั้งสองคนขอบคุณท่านเสรีนะคะที่ให้เกียรติมาเปิดงานแล้วก็สำหรับคำอวยพรค่ะขอบคุณพี่นิวพี่แนนพี่นุ่นสำหรับชุดที่สวยมากๆในทั้ง2วันแล้วก็ดีใจที่ได้ใส่ชุดของร้านพัทรศิริในวันสำคัญของวันนี้ถึงแม้ว่าน้องจะไม่อยู่แล้วแต่ก็อยากจะขอบคุณน้องที่เป็นน้าที่น่ารักกับแซนดี้เสมอและคอยเป็นห่วงตลอดขนาดตอนที่อยู่ ICU ยังเป็นห่วงเรื่องชุดแซนดี้ถ้าน้องเห็นชุดที่พี่นิวกับพี่นุ่นทำในวันนี้น้องคงมีความสุขมากแน่ๆค่ะอยากจะขอบคุณครูโบที่ choreograph ท่าเต้น first dance ให้ได้สวยมากเลยนะคะสวยกว่าที่เคยเห็นมาทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่งานแต่งของพี่ซังและพี่ซวงครูโบก็ออกแบบ first dance ของทุกคนได้สวยมากค่ะและขอบคุณครูออดี้นะคะที่สละเวลามาสอนถึงแม้ว่าจะมีการแข่งขันตลอดเวลาก็ตามขอบคุณเพื่อนๆโดยเฉพาะเพื่อนที่ต้องลางานแล้วก็บินมาเพื่อร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณอาจารย์โดโดพี่ลุงพี่แปะคุณอมสินพี่ดาวพี่เปิ้งพี่ตือและทีมงานแสงเสียงพี่ฝ้ายและทีมงานโรงแรมที่มาช่วยให้ทำให้งานนี้ออกมาได้ดีนะคะขอบคุณป๊าป๊าม้าสำหรับทุกอย่างที่ทำให้ลูกป๊าป๊าม้าเป็นพ่อแม่ที่น่ารักและก็อบอุ่นที่สุดขอบคุณป๊าป๊าสำหรับสปีชที่ป๊าป๊าพูดให้ลูกที่ลูกรู้สึกซึ้งใจมากและขอบคุณม้าที่อดหลับอดนอนเพื่อทำให้งานนี้ออกมาดีที่สุดลูกรู้สึกโชคดีและขอบคุณพระเจ้าเสมอที่ได้เกิดมาเป็นลูกป๊าป๊าม้าค่ะ I'd like to thank Caleb's family for flying all the way here from the States. Thank you for accepting me into your family and showing me nothing but kindness. Thank you, Pisang and Bisong, for helping out with the wedding and making it a lot easier for me. You both are my bestest friends and my biggest support, and I loved what you said to me earlier. Although you two live half a world away, you both have been with me through every moment of my life. Most importantly, I would like to thank God for providing me with the best of everything. Sometimes I want to pinch myself to make sure I'm not dreaming, because God has given me so much more than I could ever ask for, and now He has given me you. Caleb, thank you for practicing hard on the dance and agreeing to sing with me even if you hated singing. Thank you for always being by my side, cheering me on, and supporting me in everything I do. Before I met you, I was living life day by day without a clear vision of my future. Now that we're here, I can't imagine not having you in it. You are one of the best gifts God has ever given me. This very moment, right here and now, begins the journey of my dreams.
on to forever, hand in hand with the one who matters most to me. I have tomorrow to look forward to, for God has given me you to have and to hold, to cherish and honor, to love and call my very own, to share all I am with, body, heart, and soul. You are mine, as I am yours, to have and to hold. Partner, companion, lover, and friend, keeper of all things I hold dear. I see you before me, and my heart is filled with joy for everything that has brought me here.